Halo, assalamualaikum. Pertama-tama aku mau perkenalkan, nama aku Uma Anggun. Ini adalah video pertama untuk YouTube vlog aku. Hari ini temanya mau review moisturizer gelnya OMG yang ini, yang pink sama biru, Panthenol plus Ceramide. Sebentar, ada anak aku. Iya, udah. Ada juga. Iya, ada adik juga. Video ini tidak diedit, tidak di-cut, tidak diapa-apain ya, tidak ada lagu-lagunya juga. Oke, kita langsung saja di unboxing. Ini tanggal 13 September ya guys. Aduh, perlu ketok lagi. 13 September. Allah, 13 September ya. Kita akan coba ini karena aku niatnya mau dokumentasi sih sebenarnya. Ini masih segelan ya, tadi kerungu toh, tadi dengar toh. Ini masih segelan ya. Masih segelan. Ini kita Mama kok mati-mati sih? iya, kenapa ya? Oh, ada ininya. Ada sendoknya. Tunggu baik. Ini kita coba cek. Wow, ini kok gak fokus sih. Ya pokoknya kayak gini, warnanya putih, baunya kayak permen. Itu aku bawa. Iya. Oh. Sebelumnya ini aku sudah cuci muka ya, sudah double cleansing, Mama ini untuk gaya-gayaan Ini pakai untuk milk Uma. cleanser sama Ini face untuk tonic Uma, tadi. ini untuk Uma. Ya terima kasih ya sayangku. Gitu. Sekarang mari kita coba. Sudah Mama untuk kakak Enggak, ampun. gerigis. Enggak, ampun. Untuk kakak gerigis semua. Iya, giginya gerigis. Jatuh loh. Mari kita coba. Coba. Ini ya guys. Karena aku eman-eman sama yang ini. Coba ditutupnya dulu. Ini. Enggak pegangin. Ampun. Enggak pegangin. Kenapa dipegangin? Nana tumpah. Iya. Pelan-pelan saja kakak. Ampun, sudah. Uma sudah bisa. Aku nyoba ini itu karena aku sebenarnya habis lahiran. Enggak sih, mau nyoba ini soalnya kondisi wajahku itu kurang sehat, kering gitu loh. Jadi ini coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kecil. Lebih kecil. Satu itu tahu ini. Sudah bisa. Dingin ya, baunya enggak terlalu nyengat. Tadi itu kan teksturnya kayak pasta gitu ya, tapi pas diaplikasikan, ditaruh di wajah kita, jadi kayak air anyep besti, dingin tuh loh.
ini tuh breakout banget toh, rusak banget toh terjadinya itu karena aku habis lahiran, selama mengandung, selama anak pertama ini aku itu ndak pakai skincare sama sekali. Walaupun itu facial wash itu loh, ndak, kalau ndak cocok itu ya wes aku ndak nyoba, ndak tak terusin. Jadi ya sekali dua kali udah gitu, dan nggak nemu sampai sekarang. Emang dari dulu aku itu ndak pakai sama sekali cuci muka, pakai pelembab tok itu dari Sari Ayu gitu tok, udah ndak pakai bedak. Jadinya ini tuh dari habis hamil anak pertama, melahirkan itu belum, masih kayak gini tuh, masih kayak gini, nyeselnya kayak gitu Ada yang guys. cewek, ada yang cowok. Jadi aku nyeselnya sekarang gitu ya. Jadi teman-temanku cewek-cewek, walaupun cowok juga boleh. Kakak udah buka. Ini hari pertama, nanti aku mau lihat ngabisin ini dulu, coba seberapa ngaruh ini nanti ke wajah aku. Kayaknya ada yang kurang, ini tak tambahi guys, tak tambahi dulu ya, gitu. Tambahi soalnya ada beberapa yang belum kena ininya. Sudah gitu. Jadi ini bekas-bekas jerawatnya itu lama banget, aku sampai berbulan-bulan. Ini aja dari 1 bulan yang lalu nih baru. Ini sudah berapa minggu ya gitu. Jadi aku aduh, aku kan juga mau cantik. Gak sih guys, ini kita coba, kita tunggu sehabisnya si OMG moisturizer ini. Duh. Ini yang pentanol yang ini, pokoknya yang biru sama pink ini guys, sudah teraplikasikan. Karena ini sudah malam hari, aku bisanya skincare itu nunggu anakku tidur, karena baru masih bayi ya. Ini selamat menunggu videoku yang selanjutnya. Dadah, assalamualaikum.